Sang Titiang akéh kakirangan niki nunas sampura. Inggih, jam 6.30 sampun ring segara. Menawi nika ring Banjar Duéné sampun pacang kapah sareng kalih tempekan sané jaga mamargi ngiring ka segara. Sisané punika kalih tempekan wénten iriki ring Banjar Dué. Inggih sapunika atur titiang ngiring puputang karya duéné gumanti mangku.